Maju jua. Oke. Ya, buru-buru. Jauh itu. Kalo beta, beta layani saja. Ini dia pake raket barat. Main layani saat yang tepat. Refleks, refleks. Tadi dia terus. Ya.